بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Тахана вай дуьйцур ду, إن شاء الله تعالى, ансарш, церан дозалла лаьцна дуьйцур ду вай. АллахӀ Дала боху: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. ТӀаккха хьалха ийман диллина хилла болуш болу мухӀажирш а, ансараш а, иштта царна тӀаьхьабаьззарш а диканца, царна АллахӀ реза хилла-кх. Уьш АллахӀана реза а хилла, АллахӀ Дала ялсаманенаш кечйина царна, шайна кӀелхула лелаш татолаш долуш, цу чохь даим хир бу уьш. Иза баккъал боккха толам бу-кх. Ибн Касирас боху цу аятан тафсирехь, АллахӀ Дала дуьйцу Ша мухӀажиршна а, ансарашна а, царна тӀаьхьабаьзначарна а реза хиларх лаьцна, уьш Шена реза хиларх лаьцна а дуьйцу АллахӀ Дала. ТӀаккха Ша царна реза хиларх ду-кх царна АллахӀ Дала завкхий ялсамане ялар, даим долу завкхий дахар царна далар. Ма дакъазалла ю-кх, ма дакъазалла ю-кх и ансараш, и мухӀажирш ца безачарна, я царна еппарш йинчарна, я царна цхьаболчарна еппарш йина хилларш, я цхьаберш царах ца безаш хиллачу нахана ма дакъазалла ю-кх царна. Къаьсттина сахьабаший, элий хилла болуш болу сахьабаш ца безаш берш, царах уггар гӀолехь берш берш ца безачарна ма дакъазалла ю-кх, Абу Бакар а, Ӏумар а, уьш санна и сахьабаш ца безачарна ма дакъазалла ю-кх. Баккъалла а шиитах цхьа тоба ю-кх, рафидах олуш, рафидитый олу царах тахана. Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, уггар беза сахьабаш, цаьрца мостагӀалла леладеш, царна неӀалташ кхайкхош, царна еппарш еш, уьш ца безаш нах бу-кх. АллахӀ Делаца ларло вай оцу хӀуманах. Цо тӀенисво-кх хьуна оцу нехан хьекъалша нис бӀостанехьа хилар, церан дегнаш кирчина хилар. Мичахь хир бара уьш Къуръанца ийман дилар? Герга а бацара уьш. Мичахь ду церан ийман Къуръанца цара диллина долу? Цара еппарш еш хилча, АллахӀ Дела шайна реза хила болчу нахана. Амма ахӀлу сунна вал джамаӀа, цара АллахӀ реза хуьлийла царна олий, АллахӀ Деле доӀа до царна. Мелхо а цу сахьабашна еппарш еш болчу нахана еппарш йо цара. АллахӀ Далла дукха везаш волчунца гергарла а леладо цара. АллахӀ Делаца мостагӀалла лелош болчаьрца мостагӀалла леладо цара. АллахӀ Дала мостагӀалла кхайкхийначаьрца мостагӀалла леладо ахӀлу сунна вал джамаӀас. Уьш ша тӀаьхьабозуш бу уьш пайхамарна, цара керла юкъе хӀумма а ца доккху. Уьш АллахӀ Делан тоба ю, баккъалла а. Уьш АллахӀ Делан тоба, декъала хилла тоба а ю иза. Уьш цу АллахӀ Делан дика лай бу уьш. Иштта АллахӀ Дала хьастийна Къуръан чохь ансараш, мухӀажираш. Царна еппарш еш тахана шииташ хуьлу, царна неӀалт кхайкхош а. Уьш шеко яц, уьш шайн динах арабевлла хиларра, тӀаккха и еппарш яр доцург а кхин а АллахӀ воцчунна Ӏибадат дар, Къуръан хийцина ду бахар, кхин а, кхин а, кхин а мел дукха-дукха уьш дагара дан дуьйладелча, эцу керстанехан дешнаш. Шииташ боху, шииташийн вайна юккъехь йолу башхалла, разногласий, и цхьаболчу нахана ма-моттара, цхьа простой разногласий яц иза. Вайний царна юккъехь йолу разногласий христианашний я бусулба наханий юккъехь йолчу разногласийла йоккха ю. Цулла а чӀогӀа йоккха ю вай цаьрца йолу разногласий. ТӀаккха уьш динах арабевлла куффараш бу. Церан хьал и ду, цундела АллахӀ Ша реза хилла бохуш дуьйцуш болу аятехь буьйцуш болу сахьабашна еппарш еш болу нехан хьал чӀогӀа ирча хьал ду, ма дакъазалла ю-кх царна. ТӀаккха ансараш хьокъехь деана кхин а пайхамар боху, Ӏалайхи ссалату вассалам, Бухари, Муслим чохь дийцинчу хьадисехь: «آية الإيمان حب الأنصار، وآية النفاق بغض الأنصار». Ансараш безар иза ийман билгало ю хьуна. Ансараш ца безар иза мунепакъаллин билгало ю хьуна. Иштта пайхамар аьлла, сахьихь долу хьадисехь, الأنصار لا يحبهم إلا مؤمن، ولا يبغضهم إلا منافق. Ансарш дукха безар ма бац муъмин стагана бен. Уьш ца безаш цаьрга оьгӀазло хир ма яц мунепакъ стегий бен. فمن أحبهم أحبه الله. Уьш дукха безнарг АллахӀана дукха везар ву-кх. ومن أبغضهم أبغضه الله. Уьш ца безаш верг АллахӀана везар вац-кх. Иштта пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: لا يبغض الأنصار رجل يؤمن بالله واليوم الآخر. Ансаршка оьгӀазло хир ма яц АллахӀца, къематдийне ийман диллина волчу стеган. Иштта аьлла пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам: لولا الهجرة لكنت امرأ من الأنصار. ХӀижрат ца хиллехьара, ансаршах цхьаъ хир вара-кх ша. ولو سلك الناس واديا وسلكت الأنصار واديا أو شعبا لسلكت وادي الأنصار أو شعب الأنصار. Нах цхьана некъа бахча, ансарш цхьа кхечу аренга, кхечу некъаца бахча, эцу ансарш бахчу некъа, эцу аренга гӀур ма вара ша. Иштта аьлла Абу ХӀурайрас: ما ظلم بأبي وأمي لقد آووه ونصروه. Бакъдолуш, нийса дешнаш аьлла цо, цуьнан дешнашкахь ма зулам дацара-кх, сан да а, нана а ма хиндели-кх ас цунна. Бакъдолуш, ансарш тӀе а лаьцна, гӀо ма динера элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьххьара ша хутба дечу хенахь элира: أوصيكم بالأنصار, весет до ас шуьга, ансаршца дика хилалаш. فإنهم كرشي وعيبتي, уьш баккъалла а сан уллера нах бу шуна, со царах тоьшаш, тешаш, со шайна тӀетевжаш нах бу хьуна уьш. ТӀаккха Ӏайбатун бохург ду хӀума, Ӏайбат аьлчи, Ӏайба иза адамо шен цхьа бедар хӀума, шен уггар цхьа деза хӀума чуюллуш хӀума ю иза. То есть оццул герга бу уьш шена боху, ша шен къайле цаьрга юьйцуш, оццул уллера нах бу уьш шена, ансарш. وقد قضوا الذي عليهم وبقي الذي لهم. Шайна тӀехь дерг цара кхочушдина, царна дерг, цара и шайна тӀехь дерг кхочушдарна хир дерг дисина царна, схьа хир долуш. То есть пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, цара байӀат дина элчанна, шаьш тӀелоцур ву аьлла. ТӀаккха эцу байӀатна АллахӀ Ӏазза ва Джалла цара дина долчу байӀатна ялсамане бекхам бийр бу царна, ялсамане царна хир йолуш ю боху пайхамара. فاقبلوا من محسنهم وتجاوزوا عن مسيئهم. Церах дикачуьнгара къобалде аша, церах гӀалат ваьллачун къинтӀера довла шу. Иштта аьлла пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа зуда еанчу хенахь цунна элчанна тӀе шен бер далош, шен бер царна цхьаьна, пайхамара элира: والذي نفسي بيده إنكم أحب الناس إلي. Шен дегӀ карахь долчу АллахӀца дуй ма бу ша, шу уггар суна дукха безаш нах ма бу аьлла. Ансарш уггар дукха безаш нах ма бу шена аьлла. Иштта пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: اللهم أنتم من أحب الناس إلي. قالها ثلاثا مرارا. Цхьа нах, тӀаккха элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, зударий а, бераш а гинчу хенахь ансаршах, цо элира: Я АллахӀ, хӀорш уггар, хӀара нах уггар дукха безаш нах ма бу шена аьлла, кхузза элира цо иза. Иштта Ӏумарс, радияллаху Ӏанху, ша кхалхарна герга волчу хенахь весет динера ансаршна дика хилалаш аьлла, хӀунда аьлча мухӀажирш тӀелаьцнарш бара уьш. Цаьргара диканиг, дикачаьргара хӀума къобалделаш, цара бохучуьнга ла а догӀалаш, церах гӀалат ваьллачун къинтӀера довлаш хилалаш аьлла. Иштта аьлла пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха ТӀахьавис Мушкилул Асар цуьнан шархьангахь хьаделла хӀара дийцар, то есть хӀара хьадис, пайхамара боху: والذي نفس محمد بيده لا يحب الأنصار رجل حتى يلقى الله عز وجل إلا لقي الله عز وجل وهو يحبه. Сан дегӀ карахь, Мухьаммад дегӀ карахь долу АллахӀца дуй ма бу ша, ансараш дукха а безаш волу стаг АллахӀана дуьхьал кхетар ма вац, и цунна дуьхьал кхеташ АллахӀана дукха везаш волуш бен. ولا يبغض الأنصار رجل حتى يلقى الله عز وجل إلا لقي الله عز وجل وهو يبغضه. Иштта АллахӀ Далла дуьхьал кхетар ма вац иза, и ансараш ца безаш волу стаг АллахӀана и везаш воцуш бен. Иштта Анаса боху: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يحب أن يليه المهاجرون والأنصار في الصلاة. Элчанна дезара шена ламазан герга хила мухӀажирш а, ансараш а. Иштта аьлла пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, цу ансаршийн хьокъехь: اللهم اغفر للأنصار، ولأبناء الأنصار وأبناء أبناء الأنصار», аьлла, Бухари, Муслим чохь дийцина долчу хьадисехь, пайхамар бах: «Я АллахӀ, гечдехьа ансарашна а, церан берашна а, церан берийн берашна а». Иштта кхечу риваятехь деана: «اللهم ارحم الأنصار وأبناء الأنصار وأبناء أبناء الأنصار», аьлла. Я АллахӀ, къинхетам бе ахь ансарашах, церан берах, церан берийн берех, аьлла. Кхаа поколенин Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхаа джайлан сахьабаша болу, царна пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, гечдар дехна, ансарашна а, церан берашна а, церан берийн берашна а. Цо гойту вайна, мел чӀогӀа дакъа лаьцна хилла ансараш, хӀара бусулба дин дӀакхачорехь, элчан гӀо дарехь, хӀара ислам дин гӀо дарехь. ХӀора бусулба стаг дине вогӀуш, хӀара дин тӀе а оьцуш, хӀара дин кхидӀа даржа а деш, къамел хьоьга а, хӀара дин даржош дуьххьара къахьегна хилла болу мухӀажиршна, ансаршна а хуьлуш яьлла ю-кх. رضي الله عنهم وأرضاه. АллахӀ реза хуьлийла царна. АллахӀ Ӏазза ва Джалла цаьрца цхьаьна ялсаманехь вовшахтухийла вай. والحمد لله رب العالمين.